Hola, en este video vamos a ver cómo desactivar los sonidos y las vibraciones de respuesta táctil en Fairphone 5. Para esto abrimos los ajustes, luego pasamos a la pestaña Sonido y Vibración, bajamos y al principio abrimos aquí Vibración y Vibración al pulsar. Bajamos un poquito y aquí tendremos que desactivar la respuesta táctil. Podemos salir y tras eso bajamos un poquito más y buscamos sonidos al tocar y también desactivamos aquí esta posición y ya es todo. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbanos. Hasta luego.